niña de 1 año cuya familia es de Plaza San Francisco falleció el viernes 18 de julio en el hospital Iturraspe tras ser atacada por un perro, mascota que pertenecería a su familia. La pequeña ingresó de urgencia al hospital con heridas graves en el cuello, producto de las mordeduras. Pese a los esfuerzos del personal médico que la asistió, las lesiones fueron irreversibles y falleció.